Malawi Today. Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakum'mawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Choyamba ndipepese kunena kuti tasowana kwa masiku angapo chifukwa cha mavuto ena amene tinali nawo pakati pathu. Choncho tifuna tipepese kwa anthu onse amene mmatisatira, anthu onse amene mmakonda Limpopo FM kuti mutikhululukira chifukwa cha mavuto ena amene analipo. Tinalephera kukupasirani programu ya Nkhanga Zaona. Choncho lero kumama kuno ndati ndithamange anthu asanayambe kuyankhula chifukwa anthutu ukasowa chimene amadziwa nchonena kuti walandira ndalama. Zonena kuti awa ni matupi, munthu ukhoza kudwala zimenezo samakhala nazo ntchito. Zonena kuti makomo mmene tikuchokera muli mavuto ena osiyanasiyana amene akufunanso ife kuti tikalongosole, anthu samakhala nazo ntchito zimenezo. Chimene amadziwa nchonena kuti sakupezeka chifukwa chonena kuti walandira ndalama za boma. Koma ine ngati Comrade Ntanywa ndifuna ndikutsimikizireni amalawi kuti sindizapanga, kuli bwino ndizafe ndi umphawi. Chimene Mulungu amandipasa inetu ndima chilemekeza, zabwino osathamangira, makolo anga anandiuza choncho. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM, chigawo chakum'mawa. Ndi ambe ndifunso chigawo chakum'mawa kuno kunena kuti kodi IMCP zimene mukupanga, zimene mwachitira achipani cha DPP kudowa ndizichani zimene zija? Ndimafuna ndikupempheni angakhale tikudziwa kunena kuti nthawi imene Bakiri Muluzi achihana amafuna kubweresa democracy mdziko muno, munali chipani chimodzi chimene mmauza anthu kuti matipate ndi nkhondo. Simmafuna mdziko kuti mukhale zipani zambiri, munafunisisa kuti mungokhala nokha, komano Mulungu sanafune. Ndipo zinatheka kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko limodzi mwa maiko amene ali mu Africa limene lili lodzimira palokha, komanso ndi dziko limene amalawi tinalolera kunena kuti tikuyenereka kukhala ndi democracy, ufulu wa chipembedzo, ufulu wakayankhulidwe, ufulu wakuchita china chilichonse. Zinatheka chifukwa cha Bakiri Muluzi komanso leti chakufa chihana amene tinganene kuti mzimu wawo ukause mu mtendere. Ndi kumama kuno ndifuna ndikuchenjezeni MCP kunena kuti zimene mukupanga tsiku lina muzaona ngati matsoka. Anthu akukuwerengani, mapito ake chimene chisachitike kumponera kukhanga tikuti ndi no go zone
ya zipani zotsutsa kuti asamapiteko, akapita kumeneko muli ndi anyamata anu amene akumapanga chipongwe. Koma tikumbukirani kunena kuti ili nkudza nthawi ndi tsiku imene zopusa zonse zimene mmazipangazi zizatha. Mbewu imene mukuidzalayi mapito ake zabereka mbewu zopusa, mbewu zoyipa, chifukwa munaona kundilande mmene zinachitikira. We never know siku lina muzafuna kupanga msonkhano ku Phalombe. You never know muzafuna kupita konsanje ukapanga msonkhano. Chika chitike ndi chani. Ndifuna ndikupempheni awadowado kunena kuti paja ndinu prime minister. Pangani chothekera kunena kuti wina aliyense akhale ndi ufulu. Koma ngati mukuona kuti simukufuna kuti anthu akhale pa ufulu, it's better you can just declare kunena kuti kwina kulikonse kumene zipanizo zili ma strongholders ateteze kudera la kwauko. Ndiye mukhoza kuona zonoti pafupifupi MCP sizakwanisa kupita ku chigawo cha kumwera, komanso MCP khozosakwanisa kupita chigawo cha kumpoto. Chimene chipangise kunena kuti MCP izingozungulira mulilongwe, mudowa, munchisi, munchinji, zimene ife Malawi sitikufuna. Chipani china chilichonse chikhale ndi ufulu wopita paliponse kukapangisa kampeni, kukapereka fundo zawo. Amalawi eni aona kunena kuti awa akunama, awa akunena zona, awa akunama, akunena zona. Choncho ndifuna ndipemphe chigawo cha kumama kuno, zimene zachitika kudowa kamene kachakakhale koyamba ndiko maliza MCP. Anthu akangopitaso kumene kuja kukapanga ku msonkhano kumponera ndipo ndikukachitika ma violence, ndeti zauza anthu mmadera mwawo monse kuti kumene kukhale msonkhano wa MCP athamangiseni usachitikeso. Zimene sizizakhala zabwino. MCP ali ndi ufulu opanga msonkhano, ADPP akhale ndi ufulu opanga msonkhano, AUDF, AFOD, APP ndi zipani zina zonse. This Malawi is belong to Malawians. This Malawi is belong to whosoever is living in Malawi. Ndiye pasakhale chiopsezo, pasakhale anthu ena ofunanso kubweretsa chiopsezo mdziko lathu. Zimene zizi zikupereka mantha kunena kuti kwali chisankho cha 2025 anthu amene azakhale ma monitors ku Central Region are they safe? Monga Malawi tikudziwa kunena kuti mawa kwakonzedwa ma demonstration kuzomba, ndizokhumudwisa kunena kuti mpingo wina wa mpingo umenewu umene uli ku Chinamwali, uli Panaisi Church of Christ Panaisi, abusa ampingo umenewu alipo atatu auza Kristo awo kunena kuti pasapezeke wina aliyense opita kuma demonstrations. Sitikuziwa kuti a Church of Christ katundu mukumugula kuti. Inuyo a Church of Christ katundu mukumtenga kuti mpaka mwakhala ndi mphamvu yokauza a Kristo anu kunena kuti pasapezeke Mkristu wopita ku chalichi. Ine kukhala Mkristu wa Church of Christ ndipitako kuma demonstration olandi chose mpingo koma ndisire moyo. Chifukwa ndili ndi ufulu wopitaso kukalowaso mpingo wina umene uzakhala ufulu wanga. Kupanga ma demonstration ndi ufulu wa munthu. Mpingo sukulowa poso iyayi. Chifukwa akhristuwa akumva kuwawa, akumalephera nthawi zina kubwera kuchali chiko, nthawi zina kulephera kukhala ndi chopereka kuti akapereke kuchali chiko, kuti akupaseni inuyo muzizinyambita ndalamazo. Ndiye lero mukunena kuti akhristu musapite kuma demonstration.
mazibusa mulipo atatu ndikamabweraso ndi programu inayi ndikutchulani mayina anu kuti anthu akuziweni mukamapita m'misika mukukagula utaka mazibusa amenewo utaka wa 500 yo muzauza kuti ndi 1500 tione ngati akwanise kuugula kapena kuzolowera kudya zaulere. Azibusa atu amtundu umenewu kuti mwaona akazawo akamapita kuja akazawo kukhanga takubwera kuno akamabwera kuno kukhanga takupita uku china chilichonse kungozolowera chaulere cholandira chambali mkazi wa mbusa wolandira ampingo kuchita kupereka kuti kwatirani awo abusa kwatirani awo abusa kwatirani awo ndezo chitika zake zimakhanga tizimenezi Rimpopo ndi Comrade Taja. Expert wa ku Zimbabwe amene amaziwa mashini aja asthmatic kagwirisidwe ntchito kwa kake amenewa ndi a Wicknell Chivayo aku Zimbabwe ayikanira MCP kuti athandizire kubera chisankho ndiye mukumva bwanji mumtima apa. Tikufuna tipemphe boma kunena kuti mabanja amene anapezeka zonoti amamwa mazi osakanikirana ndi pipi kapena mazi osakanikirana ndi manyi zimene zinachitika ku area 18 mabanja aja koti linagamula kunena kuti anthu aja akuyeneka kulandira ndalama zawo. Lero aboma mukukauza anthu aja kuti azilandira ndalama zawo pang'ono ndipo ndalama zimenezi azilandira in 6 months time to come. Kodi 6 months inu muzakhala mulipo? Akoti amene munagamula kuti anthuwa alandire ndalama zawo tikufuna tikusimikizireni kuti mpaka lero palibe ndi mmodzi amene walandira ndalama ndeti kufuna anthu amenewa apasidwe ndalama zawo. Anamwa mazi osakanikirana ndi manyi koti lagamula kunena kuti anthu amenewa achitidwe kompazeti alandire ndalama zawo. Lero aboma akuti tizikupasani pang'ono mpaka miyezi 6 tengani ndalama zawo mwapasa anthuwa. Anamwa mazi amene sanayenereka kumwa chifukwa cha ugogodi wa mautsogoleri. Tengani ndalama zawo mwapase. Ndiye ndikufuna ndikupemphani nonse mabanja amene munamwa mazi amenewa ngati simukulandira ndalama zanu tiyeni mubwerere ku khoti konkuja mukauze zonoti ndalama zathu sakutipasa. Nkhani inayo khumudwisa ndiyenena kuti pamene kalembera wachisankho kumene analowera sakudziwika kumene anathera sakudziwika ndizomvesa chisoni kunena kuti IMCP mmadera ochuluka mukuchitikabe kalembera uja mwakabisalira zimene zapangisa kuti kubalaka ku Andiamo anthu anagwidwa kumene koko akulembesa kaundula wa mavoti pamene kulibe kwina kulikonse kumene akupanga ndipo sikokha kwiyayi kuli ku area 47 kuli nyumba ina kumene anthu akumapita usiku ndikumakalembesa anthu akupasidwa 5000 akapita kukalembesa mukaundula ndikutenga ma details onse amene ali pa paper la paja ndikumayika mmashini yawo ofuna kubera chisankho.
ino a DPP mukuchitapo chani, a Ford mukuchitapo chani, a UDF mukuchitapo chani. Ndi chifukwa tikunena kuti a UDF bwerani pamodzi ndi a DPP, a DPP tabwerani pamodzi mupange ubale, a PP bwerani limodzi. Ndipo ndikufuna ndikupempheni a chipani cha DPP, tiyeni lolelani kugwira ntchito ndazi zanu, musangotenga china chilichonse kuti chikhale chanu, kuti ife president akhala wathu, vice president akhala wathu. Ndifuna ndikuwuzeni kuti 50+1 ikufuna zipani zonse tibwere pamodzi. Ndikupempheni a president a chipani cha DPP Peter Mutharika, khalani pansi muganize mofasa pamene mukupanga ziganizo. Amalawi akudalirani, you are the last hope. So ngati muli last hope ya Malawi, pakufunika kuti musakhumudwisa Amalawi. Inuyo ngati munthu wachikulire amene muli ndi nzeru zakuya, awunikireni anthu onse ubwino wokhalira pamodzi, ubwino wopangira zinthu limodzi. Inde tinasemphana mu zinthu zina, tiyeni tizisiye zonsezi kuti tipulumutsa Amalawi. Ngatitu Amalawi azabwererenso mu mavuto amene tikukumana nawo pano, ndi chifukwa chonena kuti azitsogoleri mukulephera kumvana, mukulephera kuti mubwere pamodzi. Ili ndi pempho, sindikukukakamizani koma kukupemphani, komanso zimene Amalawi eni akufuna. Koma ngati aini yake mwakhazikisa kunena kuti mufuna muziyenda nokha, hayi tiyeni. Koma ine ndinamva pali timu ina yake imachedwa Liverpool amanena kuti I can't walk alone. Chifukwa chani they can't walk alone? Akudziwa zonena kuti mumodzi muli mphamvu. Mafumu onse a chigawo cha kumpoto pamene president anali chigawo cha kumpoto, mafumu onse a kumpoto anapasidwa ndrama yokwana 500,000. Fumu ina aliyonse ya kumpoto 500,000, 500,000, 500,000. Ndi mafuna ndikufunseni inuyo Amalawi, ndi mafumu angati akumpoto amene alandira ma 500,000? Now mukatenga ma 500,000 amenewo mwapange plus mwaphatikize, kodi sakanatha kugula mankhwala apa Mzuzu Hospital? Wina aliyense kuphatikiza mfumuyo azika akapeze thandizo akachite benefit, koma 500,000 yapita kwa afumu awo, 500,000 kwa afumu awo. Endi pamwamba pa 500,000 mafumu onse akumpoto aonjezeredwa malipiro ndi 100%. Mafumu onse akumpoto aonjezeredwa malipiro ndi 100%. Pamene ma civil servant anapempha 44%, nkupasidwa increase ya 20%. Are we serious akuluakulu? Doctor momoti akapasidwe 100%. 100% ija yapezeka zonoti ikupita kwa mfumu. Amalawi tonse tisapusisike ni mazifumu. 500 emene alandira afumu suti aja ndi anthu amuzimoyi, akuja afumu ndi akazawo ndi anawo. Ife tikadalibe kukulukutika ndi njala, kukumana ndi mavuto, choncho Amalawi mafumu tiyeni aje ndramazo, koma ifeyo amene tikukhala ndi mafumu mmudzimo tisakavotere MCP, tuone ngati mafumu akwanise kuiwinisa MCP. Boma linakwanisa kudzera kwa Akole Nzamba, kwa
not a Colin Zamba koma Mai Gotani Hala boma linakwanisa kudzera kwa Mai Gotani Hala kupereka ma 50,000 kwa anthu onse ogwira ntchito kapena ndinene kuti opanga malonda mu msika wako Mzuzu kuti ma demonstration azilephereka. Wina aliyense analandira 50,000 ndipo azisogoleri amavenda aliyense analandira 1 million ena 500,000 kuti ma demonstration asalephereke. Koma cholinga chawo akuti asamchitise manyazi president. A president inu tumwachita kale manyazi kuyambira nkhani ya kuchikangawa icha inu mukadaendabe ndi manyazi nchifukwa chake mukapita misonkhano mwanu simukukhala anthu mmene kukhalira ku misonkhano ina iwetu gangata ati iwetu gangata iwe gangata iwe gangata iwe. Hey, usamale tu wapanga iwe kusalima tu gangata agangata zimene mwapanga inu kusalima osa mapanga John Chijai nanga president akanapitako. Loweruka ntaona anthu kuona magalimoto akulowera ku PICC ndinati ndipite kumene ndikaone kuti kuchitika ndi chani. Amalawi boma ili ineyo sindikutha kulifensa likukwanisa kumatenga ndrama ndikumango apasa anthu ndrama zaulere koma akulephera kuchita implement ntchito zimene iwo anazikhazikisa kunena kuti tikamaza tuluka mu 2025 kuti anthu mwina ativotereso tizapanga chakuti koma akukwanisa kupereka ndrama. Saturday lapitali mafumu akulilongwe mfumu wina aliyense mafumu onse a Central Region anali ku PICC mfumu wina aliyonse yapasidwa 1 million ndi mafumu angati ali ku Central Region ndikufuseni kuli kudowa kuli kulilongwe kuli kunchinji kuli nkhotakota kuli salima kuli dedza mafumu onse aliyense 1 million pamchinji pa chipatala palibe mankhwala kwako chilira ku chipatala kulibe mankhwala pamagawa pa chipatala palibe mankhwala tipite ku Malungunde kulibe mankhwala kudzenza kwa area 25 kulibe mankhwala koma mafumu alandire 1 million. Zomvesa chisoni mu dziko la Malawi. Kulila mofula ndi ululu ndikuva chipokoso kulumanga kulila mofula ndi ululu ndatamangilako ndikaone. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti president wa dziko lino samazimvera chisoni. President wa dziko lino samazimvera chisoni. President wa dziko lino sindikuziwa zonoti anabadwa mwa mtundu wanji. Mkatikati mwa sona imene amayankhula mucha akuti anamanga nyumba kuzomba anamanga nyumba kumangochi mkatikati mwa sona moja. Lero ife titafufuza ndikumva zonena kuti nyumba zimene zimanenedwa zija ndi zimene anamanga Bakiri ndi zimene anamanga Amai Joyce Banda. How stupid a president is. Kukatenga chitukuko cha anthu ena ndikukaika pa pepala ndikumauza anthu kuti ndamanga nyumba pamene nyumbazo amanga ndi Amai Joyce Banda nyumbazo amanga ndi Bakiri Mbuluzi. Amalawi kuvotera achakwera
nchimozimozi kutenga manyi ndikudya. Amalawi, don't try. 2025 tieni tivotere Sipani Zinazi komo osati MCP. Stinga kale mudziko tsiku ndi tsiku kumangonamizidwa, lero tipanga chakuti osapanga. Ndakhumudwa ndinapita ndaiwala boma limene lija ndikudera kwanji amanena kuti amangako sukulu kungokumba foundation ndipo ndi mvulayi uzuso wamera mfoundation imo zonena kuti so pazamangidwa akuziwa ndi Mulungu. Kodi ubusa umenewo unali ubusa wachani? Ino amene munalanzawo ubusa umene unali ubusa wachani? Moyo unosupanganika ulile nafe limozibwa usati mateso chichiyoji ulile nafe limozibwa. Pamene ndikutuluka pa Pop FM ndiliso khumudwa kwambiri apolisi mukugwisa ntchito magalimoto apolisi ndikumbaka anyamula azimayi a MCP kumapita nawo m'misonkhano. Sindikudziwa kunena kuti kodi ma duties a police ku Malawi mmadziwa kapena pakufunika tikupemphereni mwapaderadera maiko akunja kuti akuuzeni kuti kodi wa polisi ayenereka kugwira ntchito yanji. Magalimoto malole aku polisi lero akupita nkumaka nyamula anthu kumapita nawo ku misonkhano. Kodi polisi ndiya Malawi polisi kapena ndiya MCP polisi? Ntchito ya polisi imene inali yosiririka ija lero ntchito imene ija sikusiririkaso. Palibe munthu akusirira kukhala wa polisi ku Malawi. Lero magalimoto a polisi omwewo akugwirisidwa ntchito kunyamula anyamata MCP nkumaka amenya anthu. Dziko lomvesa chisoni. Nde nkumata 2025 muzati votere. Who will vote for you? Ngati chisankho mukuberana nokha atemba chako amene akukaikiridwa kunena kuti anali nawo kuchikangawo kokupha chilima lero ati kuakokera awine chisankhochi. Akulilayo ndindanjiko majukusozi sitoka akulilayo ndindanjiko. Amalawi amasintha wadi sakwafuna amayi Vera Kantukule koma president a dziko la Malawi akunena kuti Vera Kantukule akuyeneka kukhala MP kuderalo. Ngati aini yake akuderako sakumufuna munthuyo inu chimene mukonkakamizira nchali Vera Kantukule ndiye kuti ndizona zichazimamveka zija ndiye kuti ndizona zichazimamveka kunena kuti a president itu akupanga mchomanga ndi Vera Kantukule tinene kuti ndizona asiyeni anthu asankhe munthu wakumtima kwawo. Ulile nafe limozibwa usati mateso chichiyoji ulile nafe limozibwa usati mateso chichiyoji. Azimayi onse amene akumvinira chakwera pa tsiku akulandira 250,000. Ndepali azimayi ena mmangodedeluka kupita kumakavina nawo ndrama imene mukumayilandira. Lelo ndikumva chini machira kukokoledwa ngati zilizona ndikateronso pa Pop FM chigawo chakumamawa munali ndine Kamulali Ntanyi wati kumanenso chigawo china chakuma dzulo pamene ndikupita pamene ndikutuluka tisiyane ndi nyimbo imene nyimbo ya Bagamoyo ndibwera ndi uthenga pali abalena amene wandi Imran Rajabu amene kwawo ndi kumachinga kunsanama ndipo akukhalira ku South Africa ku Rustenburg ndipo iwowa akupempha abale ndi alongo
amene akudziwa kumene kuli m'bale wawo amene anasowa. M'bale wawo amene anasowa iyi akuti m'bale wawo anachoka ku Malawi chaka cha 205 kupita kumpoto kolima foja, koma chipitireni kumene koko foni samayimba, kalata samayimba, kalata samalemba. Dzina lake mnyamatayi ndi Redison Aipalero. Redison Aipalero. Ngati ino azatu muli kumpoto kolima mukumuziwa Redison Aipalero, mwaimbire Imran Rajabu pa nambala iyi 0788 717188. Ndibwereze nambala iyi 0788 717188 kapena 06 72 64 48 93. Amene mukudziwa kumene kuli Redison Aipamoyo Aipalero, Redison Aipalero, chonde taimbirani Rajabu, Imran Rajabu akumfuna m'bale wawo. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM. Agape Kombe ibweraso masana ya Agape Kombe tikuzeni uneno tikodi Agape Kombe amakhalira kuti sikuti anapangidwa kidinapo koma kumene anangochoka ndi kumakakhala amakhalira kuti Come on.